Shuk punlla shuk llaktapi shuk chariklla ayllupak ushiwan shuk killa killa runa sawarirka. Kay ayllupak ushika llamakunata michishpami kawsarka. Paypak tayta mamakunaka allpapi tarpushpami kawsan karka. Shina punllakuna yallishpa katirka. Kay killa killa mashaka yanka puñushpallami kawsajurka. Shinami shuk punlla paypak suegrokunapaman kimirishpa nirka. Ñuka juyashka taytiku, mamita, ñuka juyashka warmiku, kunan punllaka wasipi sakirichilla. Kunanka ñukallami hanak tiwa urkupi tarpuna allpata tulankapak rigrini. Tayta suegrokunaka shinapash mashaka tukuymanta llankakrin yuyashpa wasipi kushijushpa sakirirka. Chay runaka chay pampaman chayarka, kayta chayta rikurka. Shinapash chay allpataka shinchi shinchita rikushpaka killañachitara killañachirka. Shinami asaduntapash allpapi shitashpa kukabitapash mikushpa puñuy siririrka. Puñunayka ninanta killanayan. Puñusha mayta shinajushachu kayta, imata rikushpata shinajusha. Tukuy punllakunami shina puñushpalla yallin karka. Chishi ña amsayarijuktaka nimata mana rurashpata wasiman tigran karka. Shuk chishika amsayajukta wasiman chayarka. Suegrokunaka wasipika kushilla yanunajurka. Tayta suegroka tapuchi kallarirka. Masha, masha, kayman shamupay rimankapak, imanallata kay punllaka allpa llankayka kaparka. Ari, ari, ñuka juyashka tayta suegro. Allpataka asha ashami tukuchishpa rijuni, shinapash ñami tukurigrin. Shinaka kikinkunaka muyukunataka akllashpa katinkichilla. Tawka punllakunapika tayta suegroka muyukunata rikuchirka. Taytiku, mamita, ñuka juyashka warmiku, wasipi sakirichilla, ñukalla tarpushpa tigramugrisallami. Kay killa runaka urkuman chayashpaka kay papa muyukunataka yankata mundunashpa sakinkapalla chayan kashka nin. Tukuy punllakuna allpapika mana llankashpa. Kay muyu papatapash kusashpa mikun kashka nin. Shina shuk punllaka kutinlla tayta suegroka tapurka. Masha, masha, imashata katijupan kay urkupi tarpushkakunaka. Payka kushilla imatapash mana yuyashpa llullashpa tigrachirka. Allimi rijun, muka mukata wiñashpa sumaqllami sisarinajun. Tukuylla kay tarpushkakuna juyayllapachami rijun taytiku. Kay willachita uyashpaka kushillami sakirirka. Papata allana punlla ñami chayamujun yuyashpa. Masha, urkupi tarpushkakunaka imalayata katijupan. Kay mashaka kanllaman llukshishpaka shuk ayllupak tarpushkakunata rikuchishpa sakirka. Ñukanchikpa tarpushkaka kay ayllukunapa tarpuykunawan rikushpaka ashtawan yalli sumak juyayllami tukyarishpa katinajun ñukanchikpa allpapika taytiku. Shuk pushtuka ñami jiwakunatapash anchuchishkalla, shuk pushtuka ña sisarishpa atijunmi, shukka ñami allarinalla kan nishpa tayta suegrokunataka kushichirka. Ay, mashaka ñamari rishka, kulirankamari, uchalla katishun. Kay palakunata papakunata allankapa apashun, shinallata llamakunatapash apachinkapak. Kayman chayakpika kay juyashka mashaka anguyashka ismu muyu hawapimi wañushkata puñushpa sakirirka. Chayta rikushpa tayta suegroka manllari shuk kaspita hapishpa sikillapi waktashpa katirka. Shina makakpika muspayashpa wakashpa kalparka. Awllay kallarishpa atuk tukushpa llukshirka. Shina atuk urkuman kalpajushkapi chinkarirka. Chay llaki jipaka warmi tiyaka wakashpalla nimata mana rurashpa mikuytapash na mikushpa yallijurka. Chaymanta tayta mamakunaka fiñarishpa paytapash rimari kallarishka nin. Shina kashpaka kanpa killasapa wiwa llulla kusata katishpa rinayakpika rishpa siri kuytsa. Shina nishpa wiksayu ushitaka kallpachirka. Payka unkunalla kashka ninmi. Shinakpika wakashpa urku ñanta hapishpa chinkarirka. Warmika shayjuywanka puñurka. Chaypika hatun urku, tamya fuyu, akapana, shinallata kusapa samaypash paytapash warmi atukman tigrachirka. Shinami jipamanka kushilla kawsarka, shuk ayllu shina paypa wawakunawan, shinallata paypa kusa atukwanpash. Shinami tayta Atukka tukuy tutakuna mikunata maskankapak llukshin karka. Shuk shuk urpikunata, kurikinkikunata, pishkukunata, ankakunatapash shuk hatun kustalpi huntachinkakaman, paypak aylluman mikuchinkapa. Shuk punlla kay mikuna hapishka kustalta watashpa rirka shuk wiwakunata hapinkapak. Shinami shuk hatun anka kay Atukmanta pakajushka purijushpaka shuk kunuwan tuparirka. Chaypika kaytami nirka. Kunu, imata rikunki? Chay kustalpika ashtaka pukllanakunami tiyajun. Paskashpa rikuy. Shina nikpika kunuka paskashpa rikurka. Kaypika tukuy atuk wakaychishka urpi, viruk churu, ankakunami ankashpa llukshirka. Chay llakita rurashka jipaka kunuka mancharishpa yuyarka. Ay, ruku atukka piñawankamari. Kunanka imashallashi, mayta pakajugrisha. Ah, kashata huntachigrini kustalpi ama rimariwachun. Atuk tigramushpaka watashka kustaltaka aparishpa wasiman tigrarka. Kashakunapash washata tukuchikpi kapari kaparimi rijurka. Ay, kunankarinpash ñami chayamuni ñuka wawakuna. Shina nishpaka kustalta paskay kallarirka. Wawakunaka kashakunatara chugri chugri mikurka. Chaypi tayta Atuk rikushpaka ninanta piñarirka. Imata tiyashkayari kaypika? Ay na, pita kayta shinawashkayari? Imatayari? Kayka mana urpikuna kashkaka. Chay llakipi urmashka jipaka shuk punlla kunuka jiwatami mikushpa purijurka shuk wayku patapi. Chaypimi mancharikta Atukka kunutaka kunkamanta hapishpa nirka. Ajá, kunan kanta mikusha ñukata kashna umachishpa llakichishkamanta. Chaypi kunuka payta ama mikuchunka wakashpa mañarka. Tío, tío, kachariway. Mayta ñukaka kikinpa wiksapika paktashayari. Shuk hatun llamata urkupi charini, chayta kusha. Shina nishpa kaya tutamanta kunkapa sakirirka. Ña kaya tutamantata kunuka hawa urkumanta kaparirka. Tío, tío, urapi shuyanki. Hawa urkumanta hatun llamarukumi shamugrijun. Ay, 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 ay. Imakunapish ñukata yalliwan. Kunukama ñukata umachin. Ay, ay. Ocioso-manta, llullasikirukumanta. Kaykuna ñukata yalliwan. Kunankarinpish ñuka ayllukuna ñuka huchamanta yarjay padecinajun. Chaymantami ayllukunaka ñukanchik wawakunamanka llankanakunata yachachina kanchik. Ñawpapika killa killa runakunaka atukmi tigran kashka.